Catur brata panyepian. Ah, inggih, wawanan titiang malih. Jagi nartayang indik catur brata panyepian. Nah. Petang brata daweg nyepi. Catur brata panyepian inggih punika brata sane katahnyane patpat, sane patut kamargiang daweg rainan Nyepi. Mati karya lelanguan. Asiki wantah amati karya, sane kaping kalih amati lelanguan. Lelungayan mati geni. Sane kaping tiga wantah amati lelungayan, tur sane kaping patpat punika amati geni. Raga maka Indu jati. Punika iraga pinaka krama sane sujati maagama Hindu. Patut ngemang giang iku. Iraga mula sane patut ngamargiang brata sane puniki. Yen raga tan ngamargiang. Pradé raga sane maagama Hindu puniki nenten ngamargiang brata panyepian punapi raris? Krama gama lian raris. Sampun janten krama sane maagama siosan ring iragane punika. Janten sampun. iraga. Sampun janten ipun nénten kayun sungkem tur nyampahin agama iragané. Peteng pratu panyepian Maka patpat brata rikalaning rainan Nyepi punika. Sujatiné nénten suki Brata punika sané kamargiang makasami nénten ja sukil pisan. Suksmané utama pisan. Nanging brata panyepian punika suksmanannyané wantah ageng pisan. Yan ring raga padidi. Inggih, yén baosang indik suksmanannyané ring padéwékan iraga. Nyetakang kayun tan becik. Wantah brata panyepian punika prasida raris ngetakang kayun sané nénten becik. Ning raga satua. Kayun sané kaon punika patut ketakang mangda ten ngoda iragané. Yén ring buana ageng. Raris yéning mangkin baosang suksman brata panyepian ring jagaté. Ngadasang jagaté sami. Yéning yakti brata kagelar duké Nyepi punika prasida raris ngedasang jagaté sami. Mangda liput olih saluir. malapetaka. Mangdane jagate nenten kaliput punika oleh saluiring mala ring jagate. Sapunika gita Nyepi goret titiang. Inggih pamiarsa sinareng sami, sapunika sampun katur gita sane mamurda Nyepi. Anggen sulung krama sami. Gitane puniki katur anggen suluh krama Hindune sinamian. Mangda sami tatang Tetueknyane mangdane gita puniki prasida krama sami tatas uning. Tata krama panyepian. Mangdane tatas uning ri sajeroning ngamargiang brata panyepian. Mangda nenten iwang margi. Sumangdane krama tan iwang ri sajeroning pamargi, ritatkala ngamargiang brata panyepian puniki. Atur ping untat. Sineb antuk parama santi. Maka panguntat atur menawi ta kirang langkung ri sajeroning parikrama puniki, ampura lan ngiring sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.